tomo de la mano y no me suelto. Si llega otro y me pregunta, pío, pío, ya no le contesto, entonces me quedo ahí y empiezo a hacer mi familia de pollitos. ¡Cote! ¡Ay, Cote! ¡Ay, quién quiere a la mamá gallina! ¡Yo! ¡Ay, Cote! ¿Alguna duda? ¡No! Empiecen a caminar en el espacio. Ahorita les ponen la... Póngase. Ahorita se la ponen. Empiecen a caminar. Empiecen aquí. Caminar el espacio. Pío, pío. Pollito. Ah, pío, pío. Guau, guau. Perrito. Y así sucesivamente con todos los animalitos de este mundo. Todos. Sí, siento que esa cámara está muy chiquita. Sí, se va a acabar la dinámica.